Kwa kidokta umunyagitari ulio mungwano ulio gekorero umunyagitari mugo wa elimu unabwata kiruba the way bona igegesibo kimya kemero ngibire na kianda limiti yenye 5 no mo nonyere to by the way ntale gokora mugo wa elimu yoiga the kubo ngwano yoiga bwate clinic kiaye talikemo tali bibere ebinge again ntaka korren kelingana ki mungwano yoiga korre animo ga kabwenili gosega bwate facilities chiaba enchirare gokora bwene bwaye n'abasubati anemo no yes a gynecologist anemo no ikorigeli abasubati aba maybe totabegara kibe bwatiranetie so eromagene ekero maybe musubati agaikira se clinic kiaye iga kamoire ryogo orara omokorere bichiene mama musasa bono nabekere twe CCTV mpaka nabwate mpaka bakori emirimo tima enchera naro yaba cyane to by the way nabakori emirimo bagatega barobwa abanyene CCTV ikamubwata buye kabisa n'ebintu biri yagokora kwarare konye by the way mare bona iga nabwate kiro egesibo bona iga kemya kemero ngebere na kianda ara bere ime kabisa bona egesuntegere gwateba abumbuja oju nando kwanza hata kira tureni kuna makomo ye grade makomo ye grade naralia yani likomo liko lingo kabisa nako bako kurabe ko bokimura atinde kege otoime aya we likomo kabisa likomo lina na buyega ina magoso in fact ina mamo chama nene so 29 years 6 months na wagocha kobera ime na singencho amamo china baso mungana ki no Koran klinika atabwati masakara na kubekera abaswati amaryogo koti ya Nairobi na bayamuanga kiabere behind bars ensemo ya Youth Enterprise Development Fund era na boko gukegera nyore muri ase kiombe na ande mugore kiombe yo gwaka matobori na ande cyangwa korose faida ya nomubwate mbaki account mugocha masomi gweka rugabo na kwa sawa bono era bole tiri swali ya limogana kinga ibona igoganyere tegento yekoro kungana ki Asra Fund is between 500 mpaka 50,000 Kenyan money online apply onyore no ega kibunenje ka kinje kwa braya ega komenya konte papu Yakuzella according ni lisuri yako anya kwali no te biza bono ga twako ile form icholi manya konyora gose neli wa musini ya 2 million 1000 ya 50,000 million sorry 50,000 inga bona papu Yakuzella na atinyorire ega Ruhasila fund ngominyoka kabisa ega na kugoro boye na gosialira chindu machane endo meko beke ngana kabisa ntanga yo muzongo rati kachindo nango beke rusire boye usikuise bintu batata ga minyoka kwangu edo ina rega razindo meko beke boye wentega teko chwa kwale ngento ketekera unique search 39 za abantu bande chibase chibuna chankonya musimase ora nyole ndu meko beke tabwati emerira kini ndu magete ntanga yale te wikera ndu meko beke boye ego pidi ayenda kembu kira bwa mbekere menu ne subu sawa iranjete mapema mumu toragira na ndo sinyugwa kana na rara linda ngasinyuko boka ona ngo kuna asini linda aboke samali ngiyemwa zazawa